Bore da, bore gwlyb eto yn dyfa, ond mae'n dda gallu bod yma gyda'n gilydd. Cyhoeddiadau'r wythnos. Bore dydd Mawrth, fe fyddwn ni'n cael bore coffi ar Zoom fel arfer am 11. Fe fydd yna gwrdd diaconiad yma yn y capel nos Iau am 5:45. Ac astudiaeth Beiblaidd ar Zoom dydd Gwener am 10:30. Byddwn ni'n trafod 3 pennod olaf Rhufeiniaid dydd Gwener nesaf. A wedyn bydd y Gweinidog yn harwain ni ar astudiaeth trwy'r grawys. Os oes unrhyw am ymuno ar astudiaeth yma, cysylltwch plis ar Gweinidog. Sul nesaf, byddwn ni yma o dan arweiniad y barchedig Robin Samuel. Diolch yn fawr i chi. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi. So wedi cael ei chwythu ffwrdd. Dwi'n falch o'ch gweld chi ar bod ti dal yn stormus wrth gwrs. Ydych chi'n ei gychwyn gyda gair o weddi ac galwad i addoli. Ac orwn drysau mawl i bresenoldeb Duw, pan fydd ein calon ni'n y gan, ei galon fan cliw. Ydyn ni'n diolch i ti unwaith eto ar glydd bod ni wedi cael ymgynnull ger dyfrondi y bore yma. A hynny i daddoli di. Fel cynulleidfawd y bobl di, fel teulu, fel eglwys daethom ynghyd. Ac fe rhown yn moliant ac fe ganwn gan newydd i ti. Fe ddywedwn amdana ti. Ac felly bydd gyda ni drwy dy lan ysbryd y bore yma. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fe gadwch chi ni ganu am ein rhif 427, os gwelwch yn dda. 427. Arglwydd Iesu Grist, deithost atom ni. Un wyt ti a ni, blentyn mair. Ti sy'n glanhau'n pechoda ni, hael yw dyddoniau da di ri, Iesu a gariad molwn di, arglwydd byw. 427.
langau prydd, codau stormydd, un o rhoi yn y rhydd, gad i ni ynot, weld yr ei ffydd, ar glwydd byw. Ar glwydd Iesu Grist, daiaf atat ti, rof y oes i ti, ofar Duw. Gwir yw dy holl o'r chymanion di, roddion dy rasyn faith i ni, treiddiad y nerth i'n bywyd ni, ar glwydd byw. Fe gawn ni rŵan yn arwain yn Salm 37. Salm 37. Paid digio pan mae bobl ddrwg yn llwyddo. Paid bod yn genfigenus ohonyn nhw. Bydden nhw'n gwywon ddigon sydyn fel glaswellt ac yn diflannu fel egin gwan. Trystio'r arglwydd a gwna beth sy'n dde. Setla i lawr yn y tir yn mwynhau ffeddlondeb. Caesio ffafur yr arglwydd bob amser, a bydd yn rhoi i ti bopeth rwy ti eisiau. Rod y hun yn nwyl o'r arglwydd, a'i trystio fe, bydd yn gweithredu ar dy ran di. Bydd yn achig dy gam di o flen pawb. Bydd y ffaith fod o achos yn gefiown mor amlwg yr hael genol dydd. Bydd yn ymymeddga o ddisgwyl am yr arglwydd. Paid digio pwynt yn ei gweld bobl eraill yn llwyddo wrth ddilyn eu cynlluniau cyfrwys. Paid gwylltio am y peth, na cholli dy dymer. Paid digio, drwg ddaw iddyn nhw yn y diwedd. Bydd pobl ddrwg yn cael eu taflu allan, ond bydd y rai sy'n gobeithio yn yr arglwydd yn meddiannu'r tir. Bydd y rai drwg ddim i'w gweld yn unman mewn ychydig, byddi'n edrych amdanyn nhw, ond bydden nhw wedi mynd. Y rai sy'n cael eu camdrin bydd yn meriannu'r tir, a bydd bydden nhw'n mwynhau heddwch a llwyddiant. Mae'r arglwydd yn achub y rai sy'n byw'n gywir, ac yn eu hamddiffyn pan nhw mewn trafferthion. Mae'r arglwydd yn helpu ac yn eu hachub. Mae'n eu hachub o afael bobl ddrwg, am ei bod wedi troi ato i'w amddiffyn. Diolch yn galon am y darlleniad yna. Ydych chi'n ei barhau yn yn hoddoliad drwy ganu am i'r rhif 597. 597. O ysbryd byw dylifa drwom, byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw tyrd gweithia ynom, cymhwysa ni i her ein hoes. 597. Waith a grym y gro
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiwyn tad, diolch i ti unwaith eto am y cyfle i ddod ger dy frondi mewn gweddi. Diolch i ti am y cyfle am bod ni wedi troi at dy air di. Am bod ni wedi cael yn bwydo o dair di. Gyda Salm 37. Yn yn atgoffa ni arglwydd, ia, o'r drwg sydd yn y byd, ond i ni hefyd ymddiried yno ti yn llwyr. Ond wrth feddwl am y boen sydd yn byd ni, da ni'n cyflwyno i ti y byd, mor llawn o angan a thristwch. Byd wyt ti yn gofidio, dwi'n siŵr mor ddwfn amdano fo. Byd lle nes di roi dy unig anedig fab fel ei fod yn marw yn ymplith ni. A hynny maddeuant pechoda. Da ni hefyd yn cyflwyno i ti y bore yma holl achosion cymaint o ddioddefaint. Bechod a trachwant, gwastraff, anoddefgarwch, balchder, difaterwch, y tlawd a'r newynog ydi gartref ar amddifad. Ac yn fwy arglwydd efallai ar hyn o bryd i ni, dros ryfeloedd yn byd ni, dros ddioddefwyr rhyfel a thrais, trosedd a chreulondeb. A da ni'n gweddio arglwydd dros yr Wcrain heddiw, y bore yma. Mae'r tensiynau yn dal i gynyddu rhwng ei gilydd. A da ni'n gweddio arglwydd y bydde di'n dangos i'r arweinwyr hynny, yn dangos y ffordd iddynt at gymod ac at heddwch. Yn cyfrifoldeb ni fel Cristnogion, fel Eglwys, y bore yma yw sefyll ochr yn ochr a'r rhai sydd yn ddiniwed, a'r rhai sydd dan fygythiad parhaol i'r rhyfel, a gad i ni gofleidio nhw. Gad i ni arglwydd fod yn bobl sydd yn hybu heddwch gan mai ti arglwydd yw yn tywysog tangnefedd ni. I arglwydd, gad i ni festyn allan yn dy gariad di. Y cariad na all neb ei ddweud mewn brawddeg neu air yn unig. Gan fod y cariad hwnnw mor fawr ni all ei roi mewn geiriau mewn gwirionadd. I arglwydd fe'n cerais ni gymaint. Ac oherwydd dy fod ti wedi'n caru ni gymaint, roedd ti yn fodlon marw trosta ni ac mi est i'r groes ar yn rhannu arglwydd, ac mi nes di atgyfodi fel yn bod ni yn cael yn cymodi hefo Duw. Ond wrth wneud hynny hefyd arglwydd rwy ti wedi'n dysgu ni sut i garu. Nid yn unig yn gilydd, nid yn unig yn cymydog, ond i garu gelynion hefyd. Dyna darweiniad i ni arglwydd. I garu heb fod terfyn ar y cariad hwnnw. Wrth sôn am yr rhyfel, da ni'n meddwl am wlad sydd yn bell i ffwrdd o Gymru,
Ond eto wrth feddwl am gariad, mae pobl ar y stepan drws ni hefyd angen eu caru yn ogystal. Y bobl hynny sydd yn ei chael hi'n anodd i ddau len llunyn ynghyd ar glwydd. Y bobl hynny sydd mewn tlodi, y bobl hynny sydd yn gorfod dibynnu ar fanciau bwyd. Ia, mae gennym ni gyfrifoldeb i garu'n cymuned ni y bore yma. Ac felly arglwydd arwain ni, drwy dy lan ysbryd, i fod yn ddisgyblion ffyddlon i ti. Maddau ni pob folineb, at gyweiria ein rhaniadau ni. Ac arglwydd, gad i ni festyn allan fel y gwneithos di festyn allan ato ni. Fel ein bod ni hefyd yn gallu mestyn allan a dangos fod trigaredd ac iachad yn gallu cael ei derbyn gan Grist. O ddiwyn tad, cliwyn gweddi ni felly. Gan yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist a'n dysgoddiwyddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnw rwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn i nau i'n dyledwyr. Ac arwain ni brofedigaeth, effeil gwared ni rhag y bwg, yn ei ser o'r siwr deyrnas, Dyma'r. Mae gadwch i ni barhau yn yn haddoliad. Dyna ni. Drwy ganu yn ei rhif 312. 312. O nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. A hi oedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn, a thras, ath gariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Ac yn y blaen 312.
yn darlleniad ni y bore yma o Salm 37. Ac ddetholiad ohono fo mewn gwirionadd, mae'n salm hir iawn, mae'n 40 adnod I gyd. Ond wnaethoch chi ddim clywed 40 adnod y bore yma. Ac yn ddiolchgar am y darlleniad. Ond mae'r salm yma yn benodol felly yn sôn am y drwg sydd yn y byd a hefyd ymddiried hefyd. Ymddiried yn yr arglwydd. Ac mae'n salm hefyd sy'n cael ei alw yn gerdd acrostig. Pwy sy'n nabod I cerddi yma? So rwy'n gwybod beth I cerdd acrostig? Wel, tasach chi'n cael cwis rhywbryd a bod rwy'n yn gofyn I chi, mi fyddech chi'n gwybod ar ôl heddiw. Mewn cerdd acrostig, mae llinellau neu syniadau newydd yn dechrau gyda pob llythyren o'r wyddor Hebraeg. Ac yn ei tro felly, ynde. Wedyn, dyna ydi cerdd acrostig, a dyna ydi Salm 37. A mae Salm 119 yn salm acrostig hefyd, felly. Ond mae'n gerdd ac yn salm sydd yn llawn diharebion, gosodiadau doeth a cryno am fywyd hefyd. Dwi'n falch bod chi gyd yma, oherwydd yn ystod y 2 ddiwrnod dwytha, hyn gason ni'n de? Ia, storm Iwnis. Storm Iwnis. Pan da ni'n meddwl am y lluniau yma tu ôl I mi fan hyn ar y sgrin, mae o'n rhyw godi ias yna fi. Achos be dwi'n weld fan hyn ydy'r bobl yna sydd yn ganol y tonna. Wedig pam ddwedodd yr awdurdodau beidio mynd. Da ni'n gwrando? Yn aml iawn efallai ddim. Ond allai ddim llai na'r rhyfeddu at bŵar arithrol storm tebyg iddo fo. Da ni'n mynd I gael rhybydd coch fel na ers blynyddoedd lawer felly. O'n I ar ganol astudiaeth Feiblaidd. Mae Felicity a Geirwyn yn gwybod. Ac o'n I edrych allan drwy'r ffenast. A cwbl welis I oedd y mynd ailgylchu yn troelli yn yr ardd fel la. Ac roedd cania bwyd a bob ma fel confetti dros yr ardd I gyd. A fan o'n i'n trio mynd i'r ardd I drio codi nhw I gyd. Dyna rai fi ddod ar astudiaeth Feiblaidd I ben. Oherwydd hynny. Ond mae gweld storm o'r fath yn codi ofn neu dechrau na'r rhywun yn dydi. Be sy'n codi ofn arna chi? Be sy'n codi ofn neu be mae ofn I olygu chi? Mae ofn neu dychryn felly yn rhywbeth sy'n golygu cymaint I wahanol bobl. Ac I rhai, mae'r tywyllwch yn ofn felly. Pan o'n i'n blentyn bach, do'n I byth yn cysgu hefo y golau ffwrdd. Gola arno o hyd. So o'n I ofn y tywyllwch. Ond mae'r salm yn deud wrthyn ni, paidigio pan mae pobl ddrwg yn llwyddo. Yn sôn am y bobl ddrwg yma sydd yma. A mae'r salm mewn ffordd yn gofyn y cwestiwn mawr mae pobl wedi bod yn ei holi ers blynyddoedd. A hynny ydy, pam fod pobl drwg yn llwyddo? Pam mae'r bobl sydd yn dda yn dioddaf? Chi wedi clywed yr frawddeg yna o blaen, pam mae pobl dda yn diodda? Dwi wedi clywed I lot o weithiau. Yn yngweinidogaeth, a chyn yngweinidogaeth. Mae pobl yn ei ddeud o hyd. Dyna'r cwestiwn oesol ynddo, pam mae pobl dda yn diodda? Ac weithiau y bobl ddrwg yn llwyddo felly. Pam y bobl dda o hyd sydd yn mynd drwy'r fath ar gyfwng? Rhywbeth mi ddedodd Charles Spurgeon, sef y diwynydd enwog ac yn weinidog efo'r bedyddwyr felly.
Dyma beth mae'n dweud, the great riddle of the prosperity of the wicked and the affliction of the righteous. Dyna mae'n dweud am y salm yma. Salm 37. Dychryn, ofyn, pobl ddrwg. Ac allai ond, am siŵr fyddwch chi'n clywed hwn lot o weithiau gyda fi'n ystod yr wythnosau nesaf. Mae'r Ukraine, wrth gwrs, sydd ar y newyddion ac sydd yn... O'n i'n clywed ar y newyddion bore yma felly, bod na densiynau, hyd yn oed, mae bob dydd fel tasan nhw'n ychwanegu rhyw densiwn yn dydy. Ac tasan ar rhyfel rŵan yn digwydd, maen nhw'n dweud mae hon, fydden nhw'n wedi gweld rhyfel tebyg iddi ers 1945. A mae hwnna, mae deud hynny felly, yn rhywbeth sydd yn codi ofn yn dydy. Mae rhaid gofyn y cwestiwn yn does, pwy sydd yn elwa o ryfel? Pwy sydd yn elwa o ryfel? Mae yna bobl yn elwa o ryfel. Ddim y bobl, ddim y teuluoedd, ddim y plant, ddim y bobl diniwed, ddim y gweithwyr ar lawr gwlad sydd yn elwa. Ond wrth gwrs, y bobl hynny sydd mewn pŵer, y bobl hynny sydd yn gwerthu arfa, y bobl hynny sydd yn gwneud biliynau y flwyddyn yn gwerthu arfa i wledydd. Ac o'na ystradegau yn dod allan bob un o hyn sydd yn sôn am faint mae Prydain yn wario ar arfa. Rhyfel Afghanistan, wrth gwrs, yn sôn am beth fatha 40 biliwn o bunna yn fanna, sydd yn swm rhyfeddol felly. Ia, mae yna bobl yn elwa. Ac mae yn gyfla ac yn bwysig yn bod ni yn sefyll ochr yn ochr a phobl yr Ukraine felly. Mae angen gweddi, ond mae angen gweithredu hefyd yn does. Ia, mae ofn, mae drwg, mae yna elwa. Yr hyn sy'n cael ei drafod yn y salm ydy problem llwyddiant pobl anniwiol. Y neges ydy fod Duw yn darparu ar ein cyfer ni ac yn ein hamddiffyn. Dyna'r brif neges sydd ynddo fo. Yn darparu ar ein cyfer ni. Peidiwch cynhyrfu. Dyna be mae'r salm yn dweud, peidiwch cynhyrfu, mae Duw yn amddiffyn ni. Dwi'n cofio pan o'n i yn yr Coleg Drindod. Ac fel actorion, mae rhaid i ni ymddiried yn ein gilydd. Mae rhaid i ni drystio. Trystio dwi'n dod o Gaernarfon. Mae rhaid i ni drystio yn ein gilydd. Ac un o'r, pan mae gennym ni ddrama neu bod gennym ni sioe i roi ymlaen, wrth baratoi at hwnna, o gennym ni ryw weithgareddau bach i'n helpu ni i ymddiried yn ein gilydd. Ac un o'r gemau hynny oedd dal fi. Chi wedi gweld am dal fi o'r blaen? Dwi'n mynd i wneud dal fi hefo chi fan hyn. A mae'n gwych wybod pam rŵan. Ond o'na stafell gwag, tebyg i hon heb y gadeiriau. Ac oedd pawb yn gorfod cerdded i bob cyfeiriad. A draws i gilydd. Ac wedyn, mi roedd yna un person yn gweddi dal fi. A wedyn, roedd pobl oedd wrth ochr y person yna yn gorfod mynd at y person, a roedd y person yn barod i ddisgyn yn ôl. A wedyn, roedd y bobl yn gorfod dal y person yna a dod â hi, neu fo, i'r llawr. Ac fanna, oedd y person yn gorfod wedyn. Ac roedd pawb yn dal i fynd o gwmpas, dyn nhw'n berson arall yn mynd dal fi, barod i ddisgyn, ac roedd yna bobl yn dal y person. Os ydych chi'n mynd gwybod, rhywbeth sy'n cael ei lwn baked bond. Mae o'n derm meddygol, meddwl nhw. Na, dydy ddim. Ond, o'n i bryd hynny hefyd.
Ond dwi'n cofio, oedd pawb yn wedyn dal fi, ac o'n am ryw 3 person ar ôl, ac o'n i dal i gerdded. Ac yn meddwl, os na dwi'n deud dal fi rwan, fyna neb yma i ddal fi. So ydych chi dal fi. Wel, oedd ar y llawr hefyd di atgyfodi a di dod i helpu dod â dylan i'r llawr ynde. Ac ro'n rhyw bobl yn symud. Felly. Ond, ia, dysgu i ymddiried yn gilydd oedd hwnna. Os nad o na rhywun yna, wir o'n mi fysa ni wedi brifo ynde. Mi fysa ni di disgyn. Os nad o na neb yna i'n dal ni. Ac mewn gwirionedd, ond nid dyna be mae Duw yn gwneud i ni. Pam yda ni yn disgyn, pam yda ni'n ei chael i'n anodd, pam yda ni'n mynd drwy gyfnodau sydd yn ofnadwy o dywych i ni, da ni'na hefyd yn deud, dal fi. A mae Duw yn ei gariad drwy Grist yn dal ni. Ddim yn gadael i'n troed lithro. Ia, yn y salm, mae'r salmydd yn annog i ddarlledwyr i roi eu hunian yn llwyr yng ngofal Duw a'i drystio fo. Does dim angen cynhyrfu wrth weld pobl aniwiol yn llwyddo. Mae Duw wrth ei fodd gyda'r pobl hynny sydd yn ei drystio fo. Os ydych chi'n gweld bod gennym fi fagiad an eich llygad bore yma. Nes i gyrraedd adra am 1:30 neithiwr. Ac hynny oherwydd o'n i yn cystadlu yn Aberystwyth yng Nghôr Cymru. Ac efo Corau Cefin. Mae Corau Cefin yn gor dwi wedi bod hefo nhw blynyddoedd yn ôl. Wedyn ail ymuno gyda nhw. Ond neithiwr, ydych chi'n gwybod, o'n i'n edrych ar eilir felly, eilir o'r ein Griffith, yn arwain felly. A mae gen i un darn reit anodd. Na'n deitha chi be oedd y canlyniadau, dwi'n meddwl fod i ddeud. Neu gai row gan rondo am ddeud be oedd y canlyniad. Ond o'na un can o'r enw Snow Dance to the Dead. Ac mae'n gan ofnadwy o anodd, mae'n a capella, mae'n soprano 1, 2 a 3, alto 1, 2 a 3, bas 1, bas 2, tenor 1, tenor 2. 10 cran i gyd ynddo. Ac mae ar draws i gilydd yn bob man. A mae yna symudiadau efo fo a bob math o bethau. Ac o'n i'n meddwl, pam o'n i'n canu, os dydw i ddim yn clywed yr alto 3 yn dod i fewn, dwi'n mynd i golli'n ciw. Neu os dwi'n mynd clywed tenor 2, yna mae soprano 1 yn mynd i golli. Ac felly, mae o'n gymlath, ynddo? Mae o'n gymlath. Ond o'n i'n meddwl, eilir fel arweinydd, yr rheswm mae o yna ydy i arwain pob un ohono ni fewn, ynddo? Mae'n deud wrthyn ni os da ni'n canu rhy gry, gyntaf ni'n ôl, ond deud os da ni'n rhoi digon. Ia, fel arweinydd fo sydd yn harwain ni, fel bod ni yn rhoi y perfformiad gorau gallan ni. Ac mewn ffordd mae hynny yn wir amdano ni fel Cristnogion. Da ni gyd yn rhan o gor, ynddo? Mae gen ni gyd yn rhanna bach. Ond Iesu Grist, a'r Ysbryd Glân, ydy'r arweinydd sydd yn harwain i fewn, ynddo? Sydd yn rhoi ciw i ni. Ia, ymddiried hefyd yng Nghrist, ymddiried yn yr arweinydd. Tasa chi'n flodyn, be fysa chi?
Gewch chi atab hwra? Ta sa chi'n flodyn, be fysa chi? Pwydych a deud bloda dwi'n mynd gallu i anganu rwan, de. Cennin Pedr, hyfryd. Gynna fi Cennin Pedr yn yr ardd, ond dwi'n gweld am mynd yn y storm. Dwi'n yn gwybod os dwi'n mynd i dyfu neu beidio wan. Be arall? Cennin Pedr? Deilia. Pansi. Hyfryd. Dwi'n mynd i ddangos lodyn yma'n hyn i chi rwan. Dwi'n gobeithio allan ni gyd fel Cristnogion ymdebygu iddo fo. Wel, adeg yma'r flwyddyn. Pwy sgen Lili Wen fach yn yr ardd? Neu eirlysiau? Dyna ni. O, dwi'n neis. Gynna fi gennys, gynna fi ddim. Ia, eirlysia neu Lili Wen fach. Dwi'n cofio canu yn yr ysgol. Dych chi'n gwybod ti? Dych chi eisiau canu hi? Mi ganwn ni efo'n gilydd. O Lili Wen fach, o ble deithos di, ar gwynt mor arw ac mor oer ei gri, sut y mentres di allan drwy'r eira i gyd, neu does i'n blodyn arall i'w weld yn y byd. Na ni. Chdi cychwyn cor arall. Ia, Lili Wen fach. Be sydd yn nodweddiadol am y Lili yma, bod y ddeiar yn galad, nedig yn ganol geia felly. Bod y ddeiar yn galad, yn dan rew felly, lle na dydy'r coed ddim yn blaguro, does dim byd arall yn ffynnu felly, lle fi na ryw arddwr yn deud rhywbeth o wahanol i fi nes ymlaen. Ond, ia, mae'r Lili yma, Lili Wen fach, eirlysia yma, yn gwthio allan, yn gwthio ei ben allan drwy'r caledi. Mae o'n goroesi, ynddo. Ac mewn ffordd, mae rhaid i ni ymdebegu i'r Lili yma mewn cyfnod fel heddiw, fel yma, mewn cyfnod o ryfel, fatha sydd yn Ukraine, mewn cyfnod lle yna gymaint o dlodi yn byd ni. Mewn byd sydd yn llawn anghyfartaledd hefyd, felly. Mae rhaid i ni wthio drwy hwnna i gyd, fel yn bod ni'n dangos harddwch Crist i'r byd. Harddwch Crist ydy gariad o, ydy heddwch o, ydy obaith o. Gobaith ydw i'n ei weld pan dwi'n gweld y Lili yma. Hyd yn oed drwy'r caledi yna i gyd. Mae o wedi ymddangos i ddod â'i harddwch i ni'n da. Ia, ymddiried yn yw. Dyna mae rhaid i ni wneud y bore yma. Ymddiried. Mwyn i enw. Amen. Ymddiried hwnaf yn yw, died ydyw'r nos. Daw i addewid fel golau seren los. Mae nos a Duw yn llawer gwell na golau ddydd a Duw ymhell. Emyr Rhif 77. Diw'r nos, dawe a
A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddog gyda chwi oll. Amen.